محمد رسول الله. لا إله إلا الله. يا أيها محمد رسول الله. لا إله إلا الله. فأنذر. محمد رسول الله. وربك فكبر. أشهد أن لا وثيابك فطهر. وأشهد أن والرجز فاهجر. ولا تمنن تستكثر. ولربك فاصبر. Kini baraliah ka nagari kito. Tantang syariat agamo kito, olalai, olah ado, olalai. Sajak dulunyo, memang sajak dulunyo, satiok kampuang, olalai, adolah suraunyo, nenek, adolah suraunyo. Di malah surau, adolah dek imamnyo, olalai, ado imamnyo. Alah tasatu Tuhan dalam tanto amak, banyak ulamo nagari kito, nagari kito, hai dari surau samulonyo, samulonyo, alah tatambah. Ka mano-mano, ka mano-mano. Sajak mulonyo alam takambang, adaik dipancang urang dahulunyo, kudian sarak, mangkonyo datang di siko tumbuah. tantang sangketo. Adaik manurun dari gunuang, sarak mandaki dari lauik, hukum adaik dipakai tangguang, hukum sarak alun lai cukuik. Kami yo rapi, pai sumbayang mambaco Quran, patang jo pagi basabuang ayam, pai samo gadang gilo bamain, mabuak jo judi. Pulang ulama dari Makkah, mambawa ajaran Islam Mustafa, ibadah sasuai jo muamalah. Karano itu, sari nan harus basandi pado adaik. Adat adalah buatan manusia, syariat adalah perintah Tuhan. Adat berubah kapan saja, syariat berlaku sepanjang zaman. Karena itu, adat babuhua sentak, syariat babuhua mati. Indak mungkin adaik dihilangkan. Sajak dulu lah jadi warisan. Harus syariat basandi adaik. Itulah baru hukum nan tapek. Baiklah, kami juga menghormati adat sepanjang dia sesuai dengan hukum Allah. Karena kami lebih menjunjung tinggi ajaran Al-Quran dan Sunnah, Sunnah. Karena itu, hukumnya adalah syariat bakato, adat mamakai. Jika tidak, maka kita akan saling berhadapan sebagai musuh dan lawan. Iyo, kami satuju. Batangka hanyo mambuang waktu. Kalau begitu, mari bersama kita bersumpah sakti di bawah Bukik Marapalam ini. Adaik basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Adaik basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Adaik basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Adaik nan mamakai, syarak nan mangato. Adaik nan mamakai, syarak nan mangato. Adaik basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Adaik basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Adaik nan mamakai, syarak nan mangato. Adaik nan mamakai, syarak nan mangato. Lah baadat tapian budi, silang sangketo disudahi. Ulama pangulu basumpah sakti, Bukik Marapalam maikek janji. Adaik basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Adaik basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Syariat adaik di Minangkabau, nan baaluah nan jo tabiang, salamanyo kaduonyo. Ulama pangulu duduak.